Lah, itu kalau gua lihat-lihat dan lenggang-lenggangnya kayak orang susah, segala-galanya susah. Tuh kan? Tuh. Gua tabrak, gua hajar kicunya. Sialan lu, gua kupiakin lu sama gua lu. Tangga ngenges ngenges lu. Mana lu? Mau ke mangkong gua. Ya buru-buru amat lu. Ya biasa, namanya juga cucu pengen ketemu engkong, engkong udah tinggal atu-atunya. Oh, yang kong yang di Sarakan. Lah iya, itu lu tahu. Lah iya, emang gua tahu, kan engkong lu satu-satunya itu di situ. Kayak denger-dengar itu engkong lu udah tua. Lah, yang bener lu. Lah iya bener, gua kata orang-orang engkong tuh udah tua. Ah, jangan suka denger omongan orang, itu gibah namanya. Ya, engkong lu memang udah tua. Kalau bukannya udah nggak tua mah kagak dipanggil engkong-engkong, nama bapak-bapak. Lah iya juga ya. Bisa aja lu, Cok. Udah lah, gua mau buru-buru. Ya. Ya, hati-hati lu. Jangan ngebut-ngebut. Ya udah, ya, lu berangkat ya. Ya. Bye-bye lu. Ren. Gua kira sama siapa kali. Hampir aja gua nih nyebus ke sawah. Kalau gua itu mah ke sawah mah gua kupiakin sama gua lu. Oke lah. Dasar aki-aki ya, rumahnya kampung banget. Motor aja sampai kagak bisa masuk, gua sampai jalan kaki. Bener-bener dah berasa kan jalan kaki. Ya makan. Ya makan. Lu kerja tinggal makan doang aja juga udah susah banget lu, apalagi suruh megawe. Ya makan. Nah, nih. Ya. Makan. Makan. Aduh, nah. Ayam tiap hari makan, badan lu pada gemuk ini, yang datang yang mau beli juga gak datang-datang lagi ini. Udah bokeh banget ini, udah pendaringan udah kosong banget nih. Mana empan udah tinggal segini-gininya. Belum datang juga ini nih yang mau pada beli ayam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Set. Lu Ren. Pak Haji, hei. Set, Kong. Iya. Ayam sehat, Kong. Lu nanyain ayam sehat, orang mah tanyain gua sehat apa kagak. Ayam lu tanyain. Pintu-pintuan ini ada apa ini? Mari. Apa ya? Orang mau main doang ini mah, kita kayak mimpi mulu ini, mimpi engkong. Ah, lu bisa aja, Ren. Nah, ya udah kalau gitu kita duduk di depan yuk. Kita ngobrol bareng. Ayo. Ayo. Sini duduk dah. Duduk. Aduh, gimana kabarnya, Ren? Lama banget lu kagak main-main kemari. Lumayan, Kong, gesit ini mah kita. Cuman ya gitu, fitness. Apaan lu kata? Fitness tuh gua kagak ngerti. Fitness apaan ya? Fitness, Kong. Badannya fit, dompetnya ngenes. Ya, lah itu mah namanya bokeh. Ya gimana ini ya? Nenek-nenek ya? Kamu nanya, kamu bertanya-tanya. Nyai lu ada ono di belakang ono, ntar gua panggilin ya. Shit, aki-aki lenje. Nyai, ini lo. Ada tamu ini, ntar dulu ya, gua ke dalam dulu ya, bentar ya. Marilah, tuh ada tamu itu. Lah, Ren, kapan datang lu? Iya, Nyai. Nih, dari warung tuh. Tuh sawo tuh, Tang, tuh. Sawo dari warung tuh, sawo. Iya, ini sawo ini sampai usai. Ini harus banget, Tang. Nyai, bikin air dulu ya. Lah, iya, bikin air, karena bikin air. Gak usah repot-repot, Nyai. Ya elah lu, lagian udah lama kagak main-main kemari. Giliran main aja udah waya-waya gini, mana mau maghrib. Udah lu biar bagaimana, pokoknya jangan buru-buru pulang dah. Lu nginep di sini dah, di mari ya. Gimana, Kong ya? Saya bukan yang apa, saya mah kagak betah. Nginep rumah Kong, curut mulu. Asal kita lagi rebah, curut gigitin jempol kaki. Curut ge dilihat-lihat dulu dia. Kalau yang nginepnya siapa? Lah kalau dia kagak kenal wajar, namanya orang baru, timbang dicolek dikit jempol kaki mah nggak apa-apa. Kita ge lama-lama kalau udah kenal mah kagak bakalan mau ngigit itu dia. Ah, ogah. Saya mau ogah mau ah. Sekali ogah tetap ogah. Hidup ogah. Ngomong-ngomong, Kong, rumah gerah panas banget ya, kayak rumah hantu yang di pasar malam. Hey. Wah, gila lu kalau ngomong jangan sembarangan di mari kalau ngomong. Emang lu mau dideparanin itu? Tarik omongan lu itu. Ah, kalau ngomong sekate-kate. Ya ilah, Kong. Saya bakal percaya sama gitu-gituan. Hey. Bang setan. Kemarin saya sih kelapain. Heh, kelapain emangnya apaan? Setan kelapain itu mah ketan, yang dikelapain mah gue doyan bakal ngeteh itu mah ngopi. Justru saya mah pengen banget lihat setan. Saya mau buktiin jelekan mana muka setan sama muka engkong. Buset, muka gua lu samain sama muka setan. Ada di muka lo yang sama setan malah. Kalau gua mah ganteng banget. Saya mah kalau bisa juga nih, kalau bisa. Saya pengen banget tuh ngeliat setan kayak gimana. Berarti lu bener-bener pengen ngeliat. Bener-bener. Nah, kalau lu pengen bener-bener ngeliat, nih, lu jangan kata-kata kabur ya. Nih, cincin nih. Ini cincin engkong, jangan dikata sembarangan ini cincin. Biar kata gini-gini, kalau lu bener-bener pengen ngeliat ya, lu pakai nih cincin. Nih, sini tangan lu. Kata kali sembarangan kalau ngomong bersumpah nih, lu pakai nih. Lu pakai cincin sendiri ya. Pengen tahu nggak ramalannya apa? Enggak, pakai mantra juga. Ada mantranya kalau mau. Nih, kalau mau ikutin ya. Ikutin nih. Bul kukus, bul kaula. Bul kukus, bul kaula. Masuknya tikus, keluarnya ula. Masuknya tikus, keluarnya ula. Lah, emang apa keluarnya ula? Itu tikus kan masuk. Ada ulanya di dalam, dicaplok sama ula lagi keluar ula. Udah buktiin itu. Tapi benar nih. Udah dijamin, udah buktiin. Set, ini mah cincin pasar malam kok. Sembarangan itu banyak yang minta itu. Gua kalau kata bukan sama lu, gua kagak kasih itu. Banyak banget yang demen itu. Dari lor udah pada nyampe kemari. Iya, engkong lupa. Dengerin ya. Ini cincin, bukan sembarang cincin. Yang bisa membuka cuma engkong doang. Yang lain kagak bisa. Ingat tuh ya. Cuma engkong doang itu yang bisa buka. Udah adil amat. Adil lah. Udah pokoknya jangan sampai dimacam-macamin tuh cincin kalau lu pengen buktinya. Pakai sabun kagak bisa kok. Kagak bisa. Biar kata sabun tangan lu dipatahin dia kagak bisa. Itu masih nempel tuh cincin. Udah kalau lu pengen buktiin mah ya. Iya dah. Sombong banget lu ah. Udah kong lah, ngomong-ngomong saya mau balik aja lah. Cet, jangan pulang. Bukan apa-apa ini udah mau maghrib lu. Bukan apa-apa kalau lu pulang, nyampe jalan nanti keburu malam. Gua khawatir banget, mendingan lu nginep aja di mari. Udah jangan pulang ya. Nginep. Ah, kagak lah. Nah, gua mau balik aja lah, gitu ya. Ah, gila bandel banget dikata nanti. Bodoh ah. Nginep di mari. Ya, siap. Gila, orang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. kali ya. Ada suara orang masak ya? Lah bukan bujangan. Aku hilang lah. Siapa ya? Gara-gara cincin ini kali ya. Aku mau kemana ya? Lagi-lagi udah gara-gara ini cincin kayaknya. Ada kagak ini mandinya ya? Masih ada kagak ya? Aduh. Gue gak nyangka bisa kayak gini. Aduh. Kagak lagi-lagi dah gue dah. Oke ya. Aman dah ini. Lu tadi mana masuknya? Nggak masuk, ikutin gua mulu. Mulu, lu mau batagor? Hah? Pakai baju. Lah, nggak ada. Mana aja perginya ya? Ini mah gua bener-bener buru-buru. Nggak ada. Pocong dibohong-bohongin batagor aja mau ya. Gara-gara ini nih cincin nih. Susah banget. Ya, apaan sih itu? Aduh, udahan kek mainannya. Apaan ya? Apaan sih ini? Lah kagak ada apa-apa ya? Aduh, mama bingung dah, setan pada gonta-ganti mulu. Oke, itu aja. Kenapa sih? Apa-apa ya? Ah. Ampun, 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 ampun. Lah, udah pagi ya? Aduh. Sampai ke bawah mimpi gua. Aduh. Gua benar-benar harus ke rumah kong gua dah buat nyopetin ini cincin. Aduh. Aduh, gua gak sangka temen gua dari kecil, tahu-tahu gua dengar habis sholat subuh meninggal dunia. Ya Allah, mana cakep banget tadi meninggalnya. Habis sholat subuh dan ya Allah, mudah-mudahan dia diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gua pulang dulu dah. Kong, bukain cincinnya, Kong. Kenapa lu? Hah? Saya buru-buru. Lah, Lu kayak cucunya Kong Dali ya? Bener, Kong. Masya Allah, Kong. Engkong lu. Engkong saya apa? Engkong lu udah meninggal. Ah, engkong bercanda. Tadi pas habis sholat subuh. Ini gua habis nyelawat. Beneran, Kong? Iya. Masa gua bohong apa? Aduh. Engkong lu kan punya penyakit jantung. Ya Allah. Aduh, gimana? Udah, lu sabar aja dah. Ya. Sabar aja. Ini saya bingung, Kong. Lu ikhlasin aja, ya. Apa yang mau dikelasin, Kong? Ya, sabar dah. Awas lu minggir, gua ribet mau lewat. Aduh, gimana ini ya? Cincin mukanya. Aduh. Lalu saya mati-matiin udah tiap hari dah. Aduh, ini salah gua juga akibat kesalahan. Aduh.